Sam 147. Pathian bangkim hihthei phatna. Toupa phat un. Pathian phat a lasak a hoih a, amah zaw mi deihsak a siam a, phat a kilawm him ahi. Toupan Jerusalem a dingsak nawn a, Israel delhkhiakte a pi khawm nawn hi. Khasiate a hihdam a, a liamnate uh a tuam zel hi. Aksi tamdan a sim a, a min uh a sa chiat hi. Toupa a thupi a, thilhihtheihna ah a leng hat tak ahi. A pilna in tawpni a nei kei ding hi. Toupan thunuailutte a len gige a, migilou saloute lei ah a hihniam zel hi. Kipahthu gen a Toupa pahtawi in la sa unla, kaihging toh i Pathian phat in la sa un. Aman van meipi khuhsak a, lei adingin vuah a sutuah a, tangte ah loupa a posak hi. Aman sa kiangah a nek ding a pia a, va-ak nou hamhamte kiangah toh. Amah sakol hatna ah a kipak kei a, mihing khe tungte ah leng a kipak himhim, kipahna himhim a nei kei naknak hi. Toupa amah a laute tungah a zahngaihna lamente tungah a kipak hi. Jerusalem aw, Toupa phat un, Zion aw, na Pathian phat in. Aman na kulh kongkhakte kalhna singtawnte a khauhsak a, na sunga na tate om lah a vualzawl ngal a, na gamgi sungah lemna a bawl a, buh hoih penin a hon hihdim hi. A thupiak lei ah a sawlkhia a, hat takin a thu a tai hi. A thu in a tai hi. Hat takin a thu a tai hi. Vuk belam mul bangin a pia a, vuk kia vut bangin a thehzak hi. A tuikhal tanghou them bangin a paikhia a, amah votna ma ah kua ahia ding thei ding? A thu a sawlkhia a, huaite a zulsak a, huih a nungsak a, tuite a hong luang hi. A thu Jakobte kiangah a langsak a, Israelte kiangah a dan thusehte leh a vaihawmte a langsak hi. Aman kua nam tungah mah huchibangin a hih ngei kei a, a vaihawmte a theisam kei uhi. Toupa phat un.